You are watching Viga TV, inspired to inspire. Lolo aparit na euta akorar eiduma toma otemwan, aŋin item ijaikit ituŋa akwata aŋon adumun eiduma. Ainapeta nu apetorete ŋe o Kapir County kesi erike loseta konye MP lo Kapir County Honorable Doctor Isamat Abraham keda political assistant ke Etori Sablon kesi akorakisi ikecetuŋa ikinyom lu ekirididi ebe iraikisi ber lemusi opedosi aitemonokin nu akoik oiŋaren. Lolo ijani akorar ikinyom lu ekirididi arai bo nat emuduŋa. Lo da ijeni ebe erai lo apotu adumutu kama ejai apugan akaulo na isio members of parliament kere amonyakin apugan ebe amamei idiobore nabeit ituŋa aikonai aira kotoma odono lu ejaas kopokwana. Nedo bu apugan oboŋokino aimonyo na MPs arai alepa na MPs. So aŋoni MP o Uganda obu apugan ijaiki ikinyom lu ekirididi. Neda ijar lolo aijaikin itela kere lobukwa lo Kapiri ikinyom ŋun. Ne Kapiri County apotu adumutu itons 2 atutubet arai natiti ikilos 2,500. Nesi Etori Zablon, arai eoŋ personal assistant la MP lo Kapir County. Lolo aparit na euta akorar eiduma toma otemwan, aŋin item ijaikit ituŋa akwata aŋon adumun eiduma. Eiduma ŋon erai lo elomut ofis ala MP, lo da ejaikitere ebuku, ipukoi 150. So acamut eoŋ bon ebe ikolej okaru je da idumut ipukoi ŋun, konye opukoi otoma ŋun apotu akorakis ne ejai atumunak. Konye lolo na iuta ejaikin toma ocalo inyalinyala atumunak imakio, iwanyite bon ebe epedorete aikoikinai adumun toma. Apolok yen erai ne edope ipone lo ikeunere apolo toma obuku alo Kapir. So oke MP lo ejai kopana erai etwet lo erai lo aswamisio, na da iwany jo bon ebe pacipac olapa lo sodit iŋetakini etournament lo ajai lo empira lo ekamut atumunak kere lo ajai otoma itela 33, na da obu olosia ejok opon okorarere ikopoi kada nanakineta. Iŋarenok lu adoketait no LC1 keda 2 ido erasi kesi da icie otoma emedaunak, kesi ecorakisi luce emedaunak da arasar airaikin ikinyom lu ka aimor ka luce da. Okiror anyarakis nakede genete LC1 lo Libya village. Ecorakin eoŋ katuŋa eyaŋasi ikinyom lu idarata ejok. Iraata toma okokoro nomera erai aicaka aicakatai. Ipotu adumun aimedaun oŋaren. Keda. Eyalama eoŋ noi, naarai ibore yen epol, imonyi lem so akiro nu ikamanara kede ikinyom. Konye idumu so ikinyom lu ekirididi, naarai aimedaun na inyamat erai ekirididi, arai iraiki so da ekirididi, iperi so adumun bon ebe idumuni so ainyam na ajokan, naarai ekirididi ipu akiro, ejai tani idwe osomero, ejai inyam ore, nesi iyalamar ber so lolo ebe ejok ber ainun so apugan ikinyom lu. Isiyalamikit eoŋ noi kwape chairman lo ane Omadoc ka Aporu Johnson, epol alakara eoŋ noi, esayaun so ikinyom. Naarai ikinyom ŋes ipolo so, ipolo tikosi idwe kada asioman, ipolo ke iriamara kada edou, iriamara kada amisirin da idaut so aitemonokin. Nesi itopolotu eoŋ ebe ejok apugan aijukain so ekirididi. Eyalama noi Aporu Johnson, chairman Madoc Parish. Eyalama Madoc. Agama Juma, Defense LC1. Aoto eoŋ aijaikin ituŋa aicoratat ne ebala bon ebe kaitepet idowon. Ibore nedit ipedori jo aimedauna. Anu aitei oŋaren, mere jo apodokit aijaikino ibore, eni imedaun jo bon, kapo jo bon. Ekoto aimedaun, kapo na ituŋa kere. Ibwaik jo kwap, apolou ke bon ebe eni mam edumunit da, epera aimedaun akanin kon. Aeni da ojai konai, adumuna. So, nes aicoritait nepol na alosio eoŋ alimokin ituŋa, lolo nu Omadoc, kape eŋarenone, bon ebe etodolinikisi iprograms nu epote, ijaikin ikinyom, aibwaikin kwap, anu aimedauna, ana ituŋa kere, mere nakon bon. Otoma okinyom aŋun. Epol imedaunit ituŋa kere, bon ebe adumu eoŋ lolo. Erai keŋ edumun ikopari da, olosi aikwaikinai, airaikin. Apolou ke bon ebe epone ŋon nes edumununit ituŋa aimedaun kere toma aiboisit. Naarai iraik ijo, mam eraun jo bon isalakinata. Edumuni ida, opone ale eomitor, ani ijai ijo, orai ameda na ajokan, kode etau lo ejok, aimor iboro, akwap ana. Eoŋ Kurut Ignatius Loyola, epol lo Akubui, etem Mukura. Do bala arai vice chairman LC3 lo tema lo Mukura. Ŋes eyalama noi isoma apugan. Karaida eyaun nesi ikeboro lu edisiak. Konye itodolikini otoma apak. Lemu eyaun apugan ikeboro, oca akoloŋ, otwakianarete. Kwelolo na idumasi ikinyom lu, iyalama so, naarai adumun toma apak ne konai, na etepedu. Ikoto apugan iyataki, iboro eyaun nesi bere kopokon ikidioko, konye ikoto iyataki noi ŋaren. Lu bere adumutu, iyalama so. Lu iŋaren ilepit so iyataki na ice tuŋanan konai, adumakin. Epon iboro alu. Kodoro apak kapo etepedu. Ŋeta kede kiror? Eka kiror Kurut Ignatius Loyola, vice chairman LC3 lo Mukura. Okay, iyalama ne. Asober aŋetakisi anepanin ido arai eoŋ Daudi Amoru Najaran, lokus obe ane Ofiga TV Home Documentaries. Adios, anualolo. You are watching Figa TV, inspired to inspire.